Pour Asa, moi-même après ma soif d'amour éperdue, après ma joie ardente en elle et mon dépouillement. Je suis un mendiant qui implore d'un nuage l'ombre, et chaque fois qu'il s'arrête, le vois se dissiper. Dis-moi, au-delà de l'amour dont j'ai parcouru le chemin, connais-tu la nouvelle étape qui me conduirait en un lieu propice à l'heureuse rencontre? Car l'amour en ce cœur meurtri n'a fait que prolonger l'exil. Ô mon Dieu, les gens ne me traitent point avec justice. Comment à mon équité oppose-t-il l'arbitraire? Si j'ai quelque bien, ils barrent ma route pour le prendre, et ce que je désire obtenir d'eux, ils le refusent. Si je leur fais quelque don, jamais ils ne remercient, et je subis leurs insultes quand je ne leur donne rien. Les rend joyeux un malheur qui me frappe à l'improviste. Quand une grâce me prend pour compagnon, ils m'envient. Je ferai défense à mon cœur de soupirer vers eux, et inviterai ma paupière à me dispenser de les voir. Les hommes ne sont autres qu'un tas de morts vivants, issus de vivants morts. Celui dont la lignée est fertile en héros adjoint des eaux pourries. Et l'homme intelligent, s'il examine à fond tous les biens de ce monde, sans voile, ils sont pour lui un ennemi ardent vêtu comme un ami. En combien de maisons l'homme arrive à s'attarder au cours de sa vie, et pourtant son long gémissement s'attache toujours à sa première demeure. Déménage d'un lieu vers un autre ton pauvre cœur tourmenté par le désir. Le véritable amour est toujours celui qui, le premier, s'y est établi. Est-ce un éclair dans les ténèbres qui est lui, ou la lumière d'un flambeau, ou son sourire, aube resplendissante? Aux tristesses d'une âme, déplorant son absence, inquiétude d'un cœur désemparé, qui ne peut trouver qu'en elle son vrai repos. Elle tremble comme un rameau, jeune qu'à fatiguer le passage d'une averse, pleurant ses gouttelettes sur les tendres feuilles. Deux messagers sont venus porter de ta part l'heureuse nouvelle, douce parole qui étanche la soif du malheureux cloué sur un lit de douleur, regard qui enivre l'homme lucide. Je t'accorde volontiers cet éloge que personne jamais ne pourra te causer de préjudice grave. Loin de moi cette crainte qu'irait donc raconter à tes dépens une bouche assassine. Quand un homme loue un autre pour de l'argent, il le discrédite en falsifiant l'éloge. S'il ne jugeait pas lointaine l'eau de son puits, il n'aurait pas allongé la corde du seau. Joins donc l'une puis l'autre de tes joues à la mienne. Tu verras alors, ô surprise, ton esprit ébloui, car les prés verdoyants de ses joues capteront sur les miennes la rosée des larmes. Rose de tes joues,
narcisse du regard, de lèvres qui se joignent au bout de la solitude. Boisson que je boirai tout en sachant bien, par sa vie, qu'elle est au-dessus des plaisirs. Quand donc arrêterons-nous notre marche nocturne en compagnie des étoiles, marche sans fin malgré la fatigue, alors que les flambeaux du ciel poursuivent leur course sur des montures qui n'ont ni pieds ni sabots. Inexorablement, ils poursuivent leur chemin, sans ressentir à douleur la perte du sommeil qui tourmente les paupières de l'étranger sur sa couche, voué à traverser les nuits sans trouver le repos. Au temps qui passe en pure perte, aux vies qui s'écoulent pour rien, sans que l'on puisse l'arrêter. J'aurais souhaité que sa durée eût pour moi élu domicile au sein d'une autre nation, en une époque révolue. Le temps autrefois s'ingéniait à donner le jour à ses fils, en la fine fleur de sa jeunesse. La joie était leur lot à tous. Au lieu que nous voilà conçus au triste soir de sa vieillesse, pauvre enfant perdu d'un temps, fatigué de l'éternité.